Siemaneczko, zapraszam wszystkich na nowy film. Oryginalna prowadnica ma tylko 50 cm długości. Zrobiłem sobie nową prowadnicę, na razie taką prowizorkę. W przyszłości pewno będzie zrobiona nowa z płyty HPL. Ta jest zrobiona z panela podłogowego. Jest on delikatnie szczotkowany. Panel przyklejony do płyty OSB na klej kontaktowy. Całość przykręcona do profila konstrukcyjnego 80×40. Jest to szeroka prowadnica. Do strugania zostało mi jeszcze 17 cm, także nawet więcej niż mój poprzedni strug Rebir, który miał 15,5 cm. Tak wygląda od tyłu, mocowana na wpusty. Jest delikatne podfrezowanie pod spodem. Gruby profil. Panel. Płyta. No ze 2 kg pewno waży. Zapraszam na krótki test zestrugania pod klejonkę. Nie przyspieszam filmu, abyście zobaczyli, z jaką prędkością struga się na tej heblarce. Grubość wióra mam ustawiony na prawie 1 mm. Długość deski to 135 cm. Szerokość to prawie 10 cm. Nie używam popychaczy. Popychacze do 100 cm. Jak najbardziej powyżej 100 cm. Odczuwalny jest brak dłuższych blatów. Nie ma po prostu podparcia z przodu. Drugą deskę strugam. Wiór jest ustawiony na 0,5 mm. Jakość strugania jest rewelacyjna. Nie ma się do czego przyczepić. Nawet na mojej grubościówce DeWalta czy starym Rebirze jakość była dużo gorsza. W tej heblarce mógłby być mocniejszy silnik. Moim zdaniem takie 1800 W. Przy szerszych deskach odczuwa się brak mocy. Oprócz tego musicie mieć odciąg albo odkurzacz z separatorem. Inaczej nie da się za bardzo na tym pracować. Ja mam zdjętą całą osłonę i jak widać dwie przestrugane deski z jednej strony. Tu macie efekt strugania. Heblareczka ma taki plus, że ja ją mogę wynieść z warsztatu na dwór
jest bardzo leciutka. I to by było wszystko. Zapraszam na kolejny film.